Pokokné jani khusus ngundang liak, suud nyonaran langsung beli nasi bubuk. Di Peken Kediri. Eh, itu dengan nasi kuning, Plir. Pol. Nu mabuk liak di jeroan. Ci ten nepukin liak mabuk? Sing. Ci sing udah manggut nang kéto ni. Sing, sing, biasa. Sing. Tidak mau soléh. Boleh sih. Pokokné jani ni calonarang nak busan cang telepon ajak Ida Betara. Sing dadi calonarang jani neked semengan sawiréh rangda sing bani kena ujan. Pilak rangdaé. Ibi calonarang hébat. Ujan ngelinus. Angin balas tuh. Coba hampir pas bulun rangdaé. Ci ten nepukin rumah sakit rangda? Sing. Oh, sing, sing ya sang. Ten, ten. Oh, makanya jani né beluang raga né hidup dini. Apa bé né raga hidup di Bali? Ci dini hidup. Oh, di Bali hidup. Orang di Pejaten hidup, Gong. Ini model-model gitu tuh pecah sih, teman. Ya, kulukul enaké, Bang. Mau gedak besangkai antam ké tas kainin. Wéh! Jelas di antam ti pedidi nemu soléh sini. Itu dengan di Tabanan. Kai, kai, kai gitu ya. Sing gitu, kenapa di Tabanan nak ngomongan kai? Kai itu artinya raga. Cang. Gedeg basang kai, antam kai nas ci. Busan cang kéngkén. Gedeg basang kai, antam kai nas kai. Antam je nas kai. Kéngkén itu bulak belek cang. Yo, néné sebenarnya kenapa ida dané nak nu dini neked jamuné? Awang ci. Ya sing ngidang bubuk jumahné. Adi bisa sing ngidang bubuk? Kamar sing lah. Sing ulian kamar sing ngelah nak artinya man tugas makemit gitu kan. Sing kamarné tersangka. Tersangka ya kan? Tuduhan. Wah, ci tuduhan. Eh, dini ni nak sugih-sugih dini tawang ci. Ci wau lijo jendap ni bang cipil. Sing cang percaya nak dini sugih. Jelas. Jalan kan misi kolam renang lon. Eh, yén kenapa jalan ke misi kolam renang? Karena masyarakat ini kal mulai bercocok tanam. Apa hubungné kolam renang ngajak bercocok tanam? Ibu muci, ibu muci ngomong tuh sekenang di panggil cang seken. Seken. Omong cina sekenang. Dontal bungut cina ci ngomong. Cang kéngkén uli tuni ngomong. Eh, terus cang ngomong, oh, oi, Om Swastiastu, sebenarnya sareng sami lancar, jelas, jelas. Baci ngomong, Om Swastiastu, sebenarnya sareng sami. Om Swastiastu, semeton tiang sareng sami. Ci ten nepuin terak ngaba bias. Coba munyin cini. Yén ci teh dadi undang liak, ngalang ci makin liak, eh. Cang ngalih pang makin liak, eh. Mau soléh cini, beci pusing mungkin cini amah liak. Makanya cang ngalih pang makin liak, eh, bawa deh hidup, po. Adi ci wadah hidup apa masalahnya? Kurang jumah nyelek-nyelek ngen tepuk. Kurang ci jumah nyelek-nyelek, ah. Kurang pisago nyegek-nyegek gitu. Kan cuma pasti tau. Besuut nih, main mulih. Ci udah mulih konen. Masih pis babakat. Eh. Yén iraga ngaturang ayah, da nunas sesari. Pejati tunas. Cang taén sing ngayah-ngayah kéné ngitung pipis. Men nyén ngitungang? Panitia aja. Sing sekali yén ci ngayah to pejati tunas. Pejati. Pejati tunas, yén ci dadi pragina, pejati tunas. Dur pejati misi pis bolong limang kecén. Wih, fungsi pis bolong to. Anggon neteh satus-satus. Pang sing makeber. Patuh adané to. Sing makané iraga né belungin raga suba mai ngaturang ayah, apa geginan cai to anggon ngaturang ayah, ada penabuh ngaturang ayah, iraga pragina ngaturang ayah. Ida sesuunan nak kadu ngejer né bin mani nak kal mepet. Oh, berarti sing dadi makelo-makelo né. Sing, artiné pang genep, pailah igel, pang genep, satwané pang majalan. Mainan ya. Sing, sing kéto sing maksud cang. Becak cang mau ngecit. Yén bos sing dadi makelo-makelo ngujang mesuang magenepin. Ati mesuang magenep ujan sing dadi jak kompromi. Uli jaya. Uli jaya. Nyén. Ujan to. Ujan jelema apa to? Jelema stres aja ngorto né. Ujan apa? Jelema apa ujan to? Bukan kan to kal mulih. Mau nama? Bah, siapa masalah ci né? Bang, dia mulih cakan kurin mau nak mulih mau kéto. Iya. Yén suba, yén jumah cang, yén suba ada tanda kéné. Berarti bot lah waktu. Yén calonarang, cara tadi, cara tadi, cara ngigel di Badung jak di Gianyar. Top, top. Sudah kéné, mulih. Ya. Yén calonarang, yén suba raga pesusut sing sengré, berarti kan juluk su. Oh, kan teka ya? Juluk pesu. Wéh. Oh, nak biasa. Neng, neng, neng. Nak tepuk sing cerita, wéh, tepuk cang sing sina. Tepuk, asal ba calonarang, suud sisia ngrés, pesu bondrés. Suud bondrés, nyitang gumi grubug, suud gumi grubug, juluk pesu. Mai ki pesu, Ji. Angaken bas sing tepuk nah. Nah, uluk-uluk nah, uluk-uluk tepuk nah, uluk. Siap. Nah, cang sing tepuk, cang ci. Satu, dua, tiga. Wéh, kai mangku jang liak-liak né, Bang. Ci wat ada juluk ada bengkung, ci mangku cang buat apa, ci? Mangku. Sugroku kita naik cicak. Gak, cicak. Cara dosa ngolah ci, mai nyonyon, mai jorok ci nah. Ada jorok. Ngenaan, aduh jijik. Wéh, jeneng. Ide dek nah. Wih, aéng nyonyok ci. Nggih. Wih, misi gigi. Yén pasti lani caplok né, oh. Dini ngensut gigin ci, oh. Né adané celuluk sing bisa nyaluk kamen. Ada sing di samping kamené ngoyong. Né mayang, né. Né. Né main, Dek. Ya. Adi biyen bangsat kowe cang mangku. Cek bangsat, cek. Lo, lo, lo. Iki. Nah, nah, ceritane sing tepuk, nah. Wih. Maksudnya, aja ngotot cerita. Eh, Juluk. Kok gede Juluk, ini Juluk, eh? Juluk. Kenapa kamu ngupin-ngupin itu anu Juluk? Eh, Juluk. Apa? Iya, sedia anu, topeng si duri apa adané sedia karya. Sedia karya. Si awak tuh ini permanen tuh, beban tuh. Bisa sih ngapa? Dijo-dijo, kenapa? Iya, kan bisa mah kenyem nyupit teng bungut. Adi bisa. Eh, cupit bungut nih. Kita nengah ini ngomong. Iya, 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 iya. Hah? Ayo gimana? Ayo gimana ini dong? Kita gimana? Apa? Cika dadi bondres apa dadi kuluk nih? Yén calonarang dadi celuluk harus makemplong. Kéné satuané, satuané pragat kerohanian. Apa masalah celuluk aku sebenarnya? Kéné masalah ya, wé. Bos tegah punya gedang nih, sing ngidang nih mak kayun nih po. Alih, asana alih kok. Yén dadi celuluk. Yén nasné Nak ceritané sing tepuk. Ngambul, yén nasné lempak, misi tepeng. Yén limané misi seluk. Batisné alih. Né kan kulit asli né. Yén kéné demen cang. Bakat tasné, Pok, bakat. Sing. Ih, monto gén aluh ngalih sesaré. Ayo, saudara-saudara, kita lagi ngambul. Inilah dia. Yén ketekan sastra, yén suba ada wasupada sing dadi entung-entungan kéto. Tulah dadiné. Tulah. Masa ada nak ulung ben menik ulin tuun melakon ulung? Apa krana ulung uli duur tuun? Karena ada gravitasi bumi. Apa tadi? Cicek, énggalang bungut ci dua kelot nak, ye. Gravitasi bumi. Coba gravitasi bumi. Nah. Cak, cak, cak. Nah, serem-serem. Ci ngaba nak tulis sing serem san. Yén kéné sing serem. Ya. Eh, kita kuluk. Ada, celuluk. Coba. Nyén sebenarnya, Ci? Oh. Hah? Né madan bakwan di Sumamba. Ci kuda ci porsi. Oh, né sisiané Sumamba, ini masuk daun. Lot, lot, lot. Sing nawang kening kau né. Ci cangkon nyetak ci janing. Jangan atur ke celuluk, lho, kengken. Adi ada celuluk ngatur pemainnya. Soalnya kalau celuluk kan sombong. Aja gua ini sing cang sing aku lo. Gumin cang ini lo nih. Gumin cang tak ini. Ah. Cang sing buat awang kira hijau. Mai ci, yang sekancuanan lawan ke. Iya, ini. Itu nak ci ngoyong. Ci. Ya, sing ada apa? Ih, kita celuk. Ayo, pang menguasai panggung, nak gede, pang. Pang, nah, pergi nolais. Satu, dua, tiga. Nah, di sini, ayo, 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 ayo. Di sini kita, di sini kita. Di sini kita, di sini kita. Tapi, si Rio. Jangan masalah dulu itu. Kawan sama bulan juga lagi mesum kan. Sakit bangkiang. Mana petih ba minum arak gitu. Ngesap takon lu nah. Gusti Patih tangkilin. Yang ngesapan Patih. Kan cuma takon. Mercukuno. Gusti Patih Mercon. Mercukuno. Mercukuno misalnya Mercon. Tapi lagi nawakan di depan nama Gusti durus medal terus sampun ketel-ketel rangane ten mani megadang. Bila rangane. Sampun us. Kata gelem patihne po. Ini nama megangan. Gusti. Engken. Sampun us. Angsap. Kata nak ibu tadi patih. Nepi pada ci masuk kengkeng. Engken. Kita mawas, mawas balik cerakan ke makar. Nggih, kenapa dia sing ngerti sebenarnya? Nawak, nawak, titiang napi ten pirang durus medal. Hei! Hei! Yo! Engken, tiang. Uhu. Siaga, siaga, poin nika ring sebelah kira. Bagus, mercukuno. Sampun tiang ampun bagus uli tuni tu. Ada mengklamasi kuang.